Otwórzmy pudełko do gry Dobry Glina, Zły Glina i zobaczmy, co mamy w środku. Zdejmujemy folię i w tym bardzo poręcznym pudełku mamy instrukcję. Instrukcja do gry jest naprawdę krótka, bo gra jest bardzo prosta. No i dostajemy 55 kart. Karty służą do zaznaczania naszej tożsamości podczas gry, a także do wykonywania specjalnych akcji, czy do celowania bronią w przeciwników. Mamy też karty podsumowujące zasady. A teraz zachęcam, obejrzyjcie filmik z przykładowej rozgrywki.